Ia vi ia lava lo suafa mamalu le tuol te male alo ma le nganga pa ia. Ia vi ia lava lo suafa e whavavau. Awa o e lava le tua e te tau na vi ia matapo ia. E fotu ia te oe o tangata ola ola ile lalangi le nei. E tau tau atu fo e laulau whaiva o e lava e tu tasi o le tua. E pule au i mea Awa oe o le tua no whaia mea o le fōwhanga. O mea lava e pule ai oe. Awa oe o le tua mai lava i le amatanga se i o i le ngātanga. O le alefa ma le o meka. E le ai lava le tua se tasi e tusa ma oe wana o e lava o le tua e te tau o na vi ia matapo ia e tangata Vi ia lava lo suafa le nei pō, le nei fiafi, whaafitai le nei aso wa mātou moli mawina foi. Le matautio au ngā luenga mamana. Le fo o mātou wa ia le o mai o le pōngi sā. Mau maali atu le māla malama. Sa e tausi ma e leo ma pui pui. Na e te itai mai lo mātou ola mai lava le tai au se i o mai le nei taimi o le afiafi. Mātou te whaafitai le tua i me oma. Whaafitai le manuia, whaafitai au mea alofa, whaafitai au whaamunianga, whaafitai le ola, whaafitai le tua, e mea sa mātou whaonga ina le ni yaso, e lenga tafo i lea, o le ea na mātou mana waina, o mea sa e tausia ma e whaia mo i mātou, ona o lau alofa ma lau whaamaoni le tua, e le ma whaia lava e a mātou upo na whaamatala tala ina lau le lei ma lau whaamaoni. Mātou te usu fatasi ai le vi inga e peo na mātou whalongo iai. E le lei lava oe le tua. E whaamavau lo alofa. Vi ia oe le nei fo i tuaso le nei teimi o mātou o lia mai. O e sila fia lo mātou o mai fo i le nei fiafi. Mātou te fia whaimanuia ia te oe ala i lau upu o lau a fionga pa ia. A o mātou sauni ai, mātou te whalongolongo i lau a fionga whauina le tua. Mātou te oatu ia te oe o le tua o le whaunga. Se ea fio mai lau lava a to toa, lau malosi a to toa, le mana lilo lau fio e ngalue atu, ngalue ifo, ngalue mai le nei pō. Se e whaamanuia i o mātou loto, whaatasi mau tangata o le a mātou whalongolongo. Ai se i whaamatalatala ma o atu o fionga pa ia. Le tua o lau lava upu e le o sa mātou upu. O lau fionga pa ia, e manuia ai i mātou, le ala leo o mātou o mai ai ni fiafi, o mātou atu ai fo ia te oe a wā ele mwhai lava o na mātou whaia se mea, ai mātou te le iwala watu le tua. E ala i lau whatasi mai, ma futa mai, ma e wha manuia mai mātou e ala i lau upu. Talo le tua ia vela vala upu se wha manuianga o se meli sua malia i o mātou ngutu le ni fiafi, e o atu lava i o mātou loto, e na ia whaamanuia ai lo mātou fia whainu, whaale nganga ia te oe. Whaamanuia i o tangata, i so se mea lava o whaafonga ma futa mai ai o tangata i le nei fiafi le tua, se o atunu pele o Samoa le tua, ia o atu ia i o whaamanuianga le nei poe ala i lau upu. Le a fo ise nganga, po ise nganga, e whaasalawei ma whaalawe lave mai le nei fiafi o lo sau fo i le li o le langi, e whaalawe lave mai le tua o mātou sauni e whaalongo i lau upu, mātou te talo e le suafa manu alo Yesu, se ia ve se inai ma fitu ina le nganga whaalawe lave o te apolo, whaasa o loto au tangata le nei po, whaalongo longo ia ua fionga pa ia whaila ua fionga pa ia ma whaamnianga mo i mātou. Ia ai ufo i le ngā luenga le nei fiafi le tua, mātou te whape atu ia tu maulava ia te oelevi inga o le whaamanu, o le whaanitanga, o le mamalu, o le silisili ese, tu mau ia te oe mea umalava, ai fo i mai le whaatau waa ia i mātou. Ia te oelevi inga e whaavavau ono Yesu Keriso o le swafa o mātou te talo tuai. Amen. Ia, e whatalo whatu fōi le nei fiafi Samoa i lau whasau ngā malo le soifua maua malangi mama, malo le tawatai, malo fōi le ngā lulu e tusai fōi ma le nei aso,
nisi fo ina whiangai ma whiau mga luenga o tiutu ma whaiwa sa whiangai ai. Ia malo le taua, wha malo atu le ngā lulu e nei fiafi ma nei fo iaso, e whaatalofa atu i le lasi o le paia o Samoa i nei fo i fiafi, tupu mai e o le tunuu, ia e meise foi ia o au na paia le tua i so se whatawhai taulanga, whaatalofa atu ia te uto uma le swafo i Yesu le nei fiafi, ma lo le whai o le whaiva, ma lo le ngā lulue, ma lo le usi taulanga i au na le tua, i so se tovine tu sai fo ia ma tātou hosi ngā taulanga ia na tātou whenga i fo i vai o sai pio na vai atu ma lole ngā lulue ni ia lava le tua a talo fatu i le pa ia o Samoa i so se vaenga o le kilope o lo mwhai o na mafuta mai ei nisi fo i o le mamalu le tunu i uso matua whawhine ia ke riso ia o le tātou Paul Klamel nei o tātou mafuta fo i nei fiafi o le tutu le Upega ile Loloto e pea na masani ai, la auto auna nei e pea na masani ai, poni fona ti, lea o tātou mafuta le nei fo i fiafi e wha awau tātou mta upu e ala i le fionga pa ia le. Tua whatalofa nisi o lo ngā lulu e le nei po, e so se vaenga lava o ngā lulu ai fo i le pa ia ma le mamalu le tunu, i ai te tonu o whai ngā luenga, i lungo ala tele tonu o ainga ma mauta o lo ngā lulu e mai ai, ia po fea lava se mea o e ngā lue ma e mafuta mai ai, whaatalofa atu ia te oil ni fiafi le swafo i Yesu le tātou li. Whaatalofa i nai o tātou mātutua o lo o whapenao na whaiale, whaiva o le talo ma tāpua ia whaiva o tama whanau Samoa, whaatalofa ia te utoli nei po le swafo i Yesu, e ngata fo i lea, iei fo i nisi o lo maua mai le tātou Paul Klamenei, tonu mauta ngasi, tonu o whalipui whaatalofa ia te utau, e tonu o nei no fuanga i o atu le wha mawhananga le tua, wha ia e le ngata fo i lea, walana wha malo longa i a te utau. Ia, e fo nisi o le mamalu le tunu o balanga mai fo i maasiasi mai tono nei a tunu, e mese lava le aitele au kilani, whata alofa atu le tātou Paul Klamel nei a te oe, e le suafo i Yesu Keriso le tātou li. Steimi mo mua fo le nei, whata e whaalongo mai ai, mai e whaafonga mai mai mo mai le tātou Paul Klamel nei o tutu le Upega ile Loloto e whata alofa, whaapitoa atu i a te oe le nei fiafi le suafo i Yesu. Fatalo whaapitoa fo inisi o le mamalu le tunu, o lo o whaafonga mai tono si o isi o tātou tunu pele o Samoa, whaatalofa whaapitoa i a te oe pea whai o e mafuta mai si o tātou tunu pele ia o Samoa nei fiafi. Ia, vi ia lava le tua, no maufo ni am no tātou mafuta ai, ia manga lua tu fo i ma le atali fo i le sunga ia sau nei fiafi, whaatalofa sau i a toe ma lolunga lue. E se lo la le sau i lo la ei, ia malau soi ia e me se foi lau so sa fa manu ia le tua ia to sa malo ainga ia manga lu atu ma le sunga ia sa li fiafi tau na ia lo fa le tua fa manu ia le tua ia o e tu sol tato Paul Klamel nei ia wale pa o mai foi le o una le ale tua sunga ia tu langi ia o nei foi nai tu tongia fa le kalesia e le nei fiafi ia ai o le atato mafuta el nei Paul tato Paul Klame pe ona masani ai ole nei fiafi ia eli amtina el tato Paul Klame ia mana tu la foi ia le faunga sa fenga foi se matu a onga ole ang tu spaia ia pole Bible College o fainga ole Auckland Pacific Bible College leana Mato whengai mana mato whaunga i le astona i le na mwai atu nei, moli atu le wha malo, ma le wha aftai, tau ta iae, i tamaiti a onga o malava i a na whauina i le na fo iaso e peo na mwai atu, malo lava le onsai, malo le ngā lulue, malo le whai mea onga, ia, a manui atu le tua ia te utou tu sai, ia ma whaiva foi ua tatia mai o tō luma, wa le ngā ruenga o le malo le tua, ia ele ole afenga ia o tau fa manui atu le tua ia te o tau manai o tau ainga ele nei fiafia maso uma ole anga luai mo le ngaluenga le tua ia lava le tua ia ole atu fo ia lo faanga le nei fiafi ia sunga fa fengainga ia po lo so atau fo i mate ngalu fatasi o faia onga o nei a onga o lo fa pena ona fai malanga atu fai ngā malo longa fa sapati le sunga
ia ila apostolo, ia Mika langa vale, ia male falitua, ia Maria, male a inga pele o lofa penao na iei Samoa i whainga malolonga, ia lofa le tua, ia pui male leo, i so se ala o le awia, ia wala uma, to e taliu mai fo i se aso i luma le whainga malanga, ia whapenao na iei manuia o le tua, ia, vi ia lava le tua fo i le nei po, o le tusia malaki leo le a tātou anga iai tausia i wha maea i le nei fiafi le tusia malaki ia whai fo ila ai le maea ia o le a tau whai wha umatu ia na tal noa fo ila ia lea ia i nisi fo i o vaenga e misi lau fo ia te lola o statu tal noanga le wha waino fo ia o vai tau tatu ia e misi lava ia o asol Christmasi leo tatu iai tono lea whai uai ia le tātou Paul Klame ia i nai vai yaso o toi o le tātou maftanga ia po le tātou Paul Klame le nei fo'i tausanga o le tusia malaki lea o lo tātou talanoa ai le nei fiafi a misi lava le mta upu e tolu o le a tātou whata waina le nei fiafi le mta upu tolu le tusia malaki ia fai fo ilo tus pa i na ia va ia il mta upu tolu ia mese fo mta upu fa o le atatu fa ta waina le nei fiafi fa pelon fai to wina o no po i an sa wai Ioane o le Mateo tolu na o fai te watu al tusia malaki mta upu tolu fa pelon fai to wina fa auta o tu ina atu la usa vali na te sa unia le ala yo luma e fa fo sei fo yo no mai i lona malu o le ali o le usai li o tou o le angelu lava le o le fengainga o le o tou nau iai fauta e fio mai lava o ia o feta lai mai iai ovo au a o ai se na te lava tali le aso lona fio mai o ai fo se na te tulai pe faalia mai o ia awa o ia tusa male afi le tunu auro e tusa fo o ia male moli a le ta ofu ia po le fasimoli pe atu si tu e nofo o ia o le tunu ma wha mamai le a rio na te wha mamai na le whanaunga sa le vi na te wha tea e se foi le lea ia te la tau e pei o le auro ma le a rio la tau te avatu ai a iovo le taulanga e whai le amio tonu o na mali e lea ia iovo le taulanga i uta ma Jerusalema e pei o aso le vavau e pei o tausanga ana mua famali foi po lima au te fa lata fo ia te outou ile fa lata fo ia te outou ile fa masnonga e vave foi ona fai o a mamoli mau ie fai tong fiti fa tau laitu o e pepelo mai fa sawa ile tawi o le au na tawia o le fine woti lana tane ia fa solo a ilalo si o le fai upu ono famali o le fai upu ono awa o Iova o te le liu o le melea o te whao mati ai o tau le whanaunga ia kopo. Tatu tala noa mo mua i le vaenga lea. Ia, o lea ua mataona tala noa i lea. Profeta foi o malaki o le nuu whangitatele le nuu o sauta ia po Israel foi. O lela ua mataona li liu le profeta o malaki e whailo atu e tali atu i le nuu o le atu e tusa o le lato whaingata ma lo lato le tau si whengainga. A o leo lea matano whailo atu e malaki le fio mai o le atua malana whamasinonga matautia. Le ringa o vaenga umale na ufaitawina e whatatau e le wha masinonga. Pe vavai e upu na e whatau ina mai le upu le o le alii e lua vaenga o lo whamatala mai e le afo i le swafa o le tua ina. O le alii po le Lord il tu sepa ia whaperitania, le Lord. Ua whaanga ina mai le swafa o le tua e ave whatatau ia keriso Yesu o le Adonai, ia po o ia lea o le Mesia, po ia o le tua, o le aia saunia, o le tua malosi o ia o le tua, o le aia sau e whaia le whamisinonga, ai le ngatai lea. Ia o le a whaia foi ia le whao le tanga mo le laulangi. O le vaenga e lua i le whaiupu e lua le no whaitawina, o lo iei le upu o Iova, ia po Yahweh i le upu e Peru, o le ringa wa fia ai le au ainga atoa o le tua.
Luinga la, o lea e wha te tau whamai, ua whetala i mai ai i ova au na luinga, o lea tua li te maa lo i e fola ina mai, o lona atali, o Yesu Keriso, o ia lea, o le asau, o ia, o le angelu o le whengainga, ia po o le ave au o le whengainga, e pe ona o whaita wina. Ia, mana tua la, uso mtua whawhini, sa whaatari le no Israelu, i se taimi umi tele, le whaataunu ina o nei valo anga, perfecta nei, e mise lava le valo anga perfecta, e pe o Sakaria, le e pe tau lata mai a ngai, le taimi o le whenginga fau, e lenga te fwoi leo malaki, i o hakai, ia ma le tele lava fwoi o perfecta te tele. A o le Sakaria valu o lono whai upo e tolu, o lo tau tala mai ai, e winga i le fio mai, o le Adonai po o le Mesia lea, po o whaasino a ngai i le li, tau lea i a Keriso i Yesu, o le a fio mai uia i le aso, o le aso e whailo ai po i le Mesia, i le aso o le laupama. O le nasi, o whaita wina pere Sakaria le valu alono whai upo e tolu lo whaatau le sau i Yesu, mai le whai upo e tolu le mata upo e valu, mai. O lo whapeona whetala mai o Iova, ua au fo'i atu i Siona, o te mau fo'i i tu tonu o Jerusalema, e ngoa Jerusalema o le ai e wha maoni, o le maunga fo'i o Iova au, e ngoa lea o le maunga pa ia. Mai lea o le whai upu Sakaria na mta upu e valu o lono whai upu e tolu. Luinga o lo wha te tau lea i le taimi e fio mai ai Yesu i tu tonu o lona a ai po tu tonu Jerusalema. Lea na wha te uina i le aso o le laupama. E luoni ave whi au o lo wha matala mai e i usum tu wha whine i le amatanga o lo whi taunga. O le ave whi au mua, wha mai o le ave whi au e sau e teu le ala. O ia na te teu ina le ala mo le ave whi au lona lua. A o le ingoa o le ave whi au mua. O lo o manino mai tu tonu o le tuspa ia o Ioane e le baptiso. Na e whaamtala mai le Mateo sfulmaltasi ia alona whai upu se fulu. A o lo ta ua mai e malaki le ingoa Elia i le mata upu e whaatu se malaki alona whai upu e lima. A o Elia lea po lea ngango Elia. Lea na whaataunu ina. E na ua sau le Ioane le baptiso e mua mai e teu le ala mo le o mai ole ave whi au lona lua. Sa valo ia le Sakaria lea, e leo Sakaria lea le perfecta lea na ufai tu e neia. A o le tamau Ioane le baptiso. Sa valo ia e Sakaria i le whenga fau. O le tamau leo Ioane le baptiso. Le mea le a whaia e lona atali. O i le wha maunia mai ai. O Ioane le baptiso lea e te utala iai malaki. A lo whai ngoa mai ia Elia. A nenga te fwoi lea o le wha amtala mai le amtanga le mtau pui tolu. O le sa vali o lau sa vali e mua mai. Fa mai luka mtau mua lon fai pui fix full mleono upua Sakaria le tamau Ioane le baptiso. O oe foi le tama ia polo natali. E ta ua oe o le perfecta a le sili ese. Awa e te mua atu i luma o le alii e sauni i ona ala. Ia ta ua fo e Yesu o Ioane le baptiso, lea lo fa tau iai ia valo anga, leo ta ua mai mta upo sumal tasi, vai upo sumal fafa mai a fai foi e loto ina o toutalia, o e lia lava lea na tu e sau, o Yesu i e fai a upo ia, a lo fai atu ile nuu, pe a fai tote talia, le o le a sau, fa mai o e lia lava lea na tu e sau. A lena sau o Ioane le baptiso e tusa ma valo anga. Sa ilona wa fo e Ioane lava ia Ioane le baptiso. O ia le whaate tau iei upua Isaia le perfecta o lo whaate tau i a te Ioane le baptiso. Isaia fas fulu fo upo e tolu e o le fo upo e lima na fui e tau talai e le perfecta ia po le tangata o le a mua mai e na te teu wina le ala o le li. Ana e tu e ta ua e Ioane le baptiso i le mta upo e tolu a le mta upu le Ioane lo mta upu mua lo no fai upu e lua se fulu ma le tolu.
Tatu tala noa le tā ua le tā ua tele o le upu lea le wingo upu ia o le teu le ala. Tā ua ia upu ia te taono o tātou whamatalaina. Awa sa manino le lei le ata a toa o le ngā luenga, lea o le a whaia e le perfecta o Ioane el Baptiso. O ia le saune te tape na ina leo o mai o le tupu, ia po o Yesu, e sau i lona malu pa ia i tono Jerusalema. Ia oso ia ona o le tele o meo mafui ia le ngata fo i lea o taua, sa wha le ngaina ai li tele o la wile ele, sa il tūlanga fo i lea sa wha le ngaina i ala. I ala e anga i mai anga i tono le ai Jerusalema, ma omo ai, tele ala maa, ma sa whaile ma mea whaingta, e o atu ai tangata i le anga i atu i ala, e mai se lava le ala tele le tau o Jordan Highway po le ala tele o tau o Yoritana, o le ala, e anga i tau lava i pao Jerusalema. Sa tele na wha le ngaina o me tutupu. Ai, o le mena iai, a whai la e sauni se malanga se tupu i le teimi o tupu. Teimi o Tavita si o mai lava i le tele o ngā tupu. A whai e sauni se malanga se tupu e a ngai tu tonu a ai. Ia e a ngai atu le tupu e fialu i lona nofo ali. Ai, o lo i eini whawhi tau li whapea po le anga le awala, po eini meo wha le tonu ma omo, po tele ni ala. E whape nao na masani i a tupu, e awina atu i a ni auna, i a po se au whainga luenga la tute, whaalau le leina le ala, ina i a lau le leia, ina i whainga o fia i o na malanga atu, la na malanga wha tupu e toi fo i a ngai i lona a aipa ia, i le ai o Jerusalema, i le tupu lea, ia pe a ngai fo i lona nofo ali, nofo Tavita, ia o ngā luenga le whaia, tangata, eo wha tutumu pū, ia, ma teu, ma vese ala me whape nai teu aile. Peo la o se awala whape o le ata lea. Ia, po o le me fo leo lo a whaalo mai i le fina ngalo le tua. E te tau o nā luatu se tasi e momo atu e whaalau le lei le ala e luatu ai, le lii i lona malu pa ia. Ai ui lai lea, usam tua whawhine, o ia upu. O lo whao ngā mai e perfecta. Ua nao ni upu e wha tusa. Mō le sau leo Ioane le Baptiso, ai le wha pēa o le alu atu Ioane whaingianga wha tumutumu ngā omo mangi ngianga lau ese ngi ala po ni mea wha pēna. E le ai, mana tua, o le tā pēna penanga o le fio mai o Yesu, o le lii, po le tupu po le whaola. E wha le nganga, e le wha le tino. E mana o mia e tangata Israelu, po le vau fitale e tusa ma upu le sau o Ioane el Baptiso. E mana o mia e tangata ia le mea ta o le salamo, mai a lātou o nge sala. Teu o lātou loto whaingata. E tu fatasi la le upu e tasi o le salamo, esa. O le winga lea po o le whiaulea na sau Ioane el Baptiso e mua mai e tau le nu. Ia salamo. E mana o mia le salamo, ma o le autu leo le whao Ioane, o le salamo awa ua lata mai le malo o le langi. Amen. Nai le matei o e tolu alo no whai upo e lua. Ia ma le tele a fo isi vanga le tusi Ioane o lo ta ua ai le ta ua so o Ioane o upu nei i fo ilele i nā teu ia i auto wala. Teu le ala mo le fio mai o le li. Prepare your path. Ta pena o tō wala. E leo wha maila e o e kangungi omo le wala le ai. I o tō salamo ia. Mai o tō li liu e se mai le amio leanga. Wha sa o tō loto. Mo le fio mai o le Mesia. Tō te talia ai le Mesia. O le ave fe aulo na lua e peo nau tāua. Nai wha mai o le angelu lava lea o le whengainga. Nai tau mai nā o le angelu. Au isi tuspa ia wha Britania. Nai tau mai foi o le messengers. E lua la messengers ia o lo tau mai i o lo wha tau ia Ioane el Baptiso le ave whe au mua. O le ave whe au lona lua le. O le wha tau ia Yesu. O le ave whe au ua wha penao na o na ta ua oia o le ave whe au o le whengainga. The messengers
of the covenant. O ia folele ole asau e to e whafau le whenginga o le winga o ia upu ia. Ai whai mai le whaupunga i le tusi le amalaki o lona mata upu mo mua nei whaupunga whapea. E whafua sei foi o na ho mai i lona malu. O le ali, o le wasa i lia e o tau, o ia o le a ngelu o le whenginga. O le wou tau nau iai whauta e fio mai lava o ia ua whetalai mai iai iova o au. Tau lia ngai whaatau tonu lava. Whafo se ia o na wa ai tangata Israelu, tangata Iuteia, ili te atu a Yesu ile tamai asini. Whaatau nua i nāle walo anga le perfeto Sakaria mta upoiva whai upoiva. Mai e te atu o ia le tamai asini ile a ai. Whaatau nua i nā. Ai whaate ia, whafo sei. Ona wa aia tangata awa lai whaatali. Whaatali i le o mai o lato misia. E latu lato misia. E reo le toa i ngā luatu la. O lai whaatali e lato. O le sausao a mai le langi, le mamalu ma se matau tia. E fo ele matau tia. Taipi o matau tia o Solomona. O le whaatali ngā ngai whaatali ai. Ai whafua sei fo ele it's a shocking moment for the Jewish people. For se ona vai se me va pea. Ia a walato loai. Ia ole lato mesia le na. Ole tau nu le me na lato vai ai, na lato fatali ai. Ole matau tia ole sau se si mai le langi matau tia pe ona lato fatali. Ona fta aulu atu le tu tonu ole asini anga tu tonu e. Ai le ai. Ole me sau Yesu alu atu malia si anta mai asini file mu. Masa wali atu le aseni ma luatu anga i tonu o pa Yerusalema. Le ala e leina ta ua e whaafua sei o na luatu o ia. Ia, o se perfetanga ta ua tele i tangata Israel, o perfetanga le ta ua e latu, o perfetanga whaale Mesia. It's a messianic prophecies. E langa e whaatari e lo lato Mesia. I laso e tau nuu mai ai, len tau nuu mai laso lau pama e peo nau ta ua. Ia, lea na whaatau nui na aire walo, anga e a Sakaria e peo nau ta ua. Anga e whaamtala mai le whaatau nui na o le vaenga lea, e le tusia ma reko lon ta upu suma tasi, ia whai upu suma lima e o le whai suma valu, e lenga te fo lea, o le tele lava o tusia le au sinopi ia po le au whai evangelia, o lo whaamatala mai ai le vaenga lea, e le sau Yesu le aso le pama. O le hakai e lua lona whai upu e fitu, o le i upu whapea, o te lulu i na fo inu uma, o na ho o mai ai lea o mea ua mana o mia inu uma, o te whaatumu i na fo i le nei fale i le pupula, ua whetala i mai ai ova, ma te ulia la upu i a hakai, o lo whaata. Lea, lai pifo ringa mai pe tau tala i le fale lea na, lea le a uma na whai e seru pa pelu, i ona taimi. Ai ma te ulia, o le walo anga lea, e ei lisi o na whaatau nu uina ma tau tia i le numanai. O i loe le perfecta, o le malu lea o le a uma ai lava o na whai e seru pa pelu. O le a ulu fale i ai le Mesia. Lea na ulu fale atu lana tamai asini le aso le sa o le laupama. O le aso lava lea na ulu fale ai Yesu i tu tonu o le malu lava lea, malu lea na tau wha uma, sulfitu tau sanga o kau wha uma, whai le uma, tatia i tau sanga e, sulma le lima, sulma le ono. Ai whamai akai, whai wha uma, o le malu lea, o le malu i siri atu lona ma tau tia, ngai lo le malu o Solomona, ngai tu tau mwhai e, wha tusa i ai le malu lea. Whai e sea, whamai i akai, o te lulu ina fo ino uma, luinga, a saule tamale, a saule Mesia lea, le pepe lea. Na te luluina loto o tangata, ai mese a Israelu. O na o mai ei lea o mea ua mana o mia enu uma. Nga le mea mana o mia enu uma, e o mai le wha masinonga, e o mai ma le wha o le tanga. O te wha tumuina foi le nei fale. Le fale le tusi e hakai, le manu lea. I le pupula. The glory of God will fill this house, this temple. Ala whaatau i a keriso Yesu. Whamau whetala i mai e Iova. Ia, e tāua tele ni tangata o malaki ia meta o whenginga.
whengainga sa whaatolu na ta ua e malaki. Ma te orele tau tala noa ia Yesu o ia ole ave whiau ole whengainga. Malaki le tātou tala noa i lana tusi. O se tangata e fia tele tala noa i le whengainga. Whaatolu na ta ua e malaki le upu lea o le whengainga i lana tusi. Eisa, o ilo e malaki, o le mea lea na tau tala i ei Yeremia le tolu suma le tasi, whai upa tolu suma le tasi, lea ua ia toe tā ua, o le asau le tangata na te whaatau nuina le mea tau o le whengainga. Ai leo se whengainga e toe tuai, o le whengainga e fau. Malaki e lua lona whai upo e wha lena o whai tawina, le ngata i leo le 5 ma le 8, a lo tā ua i whamai o lau whengainga le nei ma o tau sa le vi. Tā ua i o sa le vi i tō whinga le atua. Ni tū wha le nganga mo le nuu, la tō te taua veina tū langa o le mamalu o le tua, representative i o le tua i le nuu, male lalangi, o le au wosi tau langa. E le ngata foi lea o le, whai po se fulu o lo wha mai, pe ai sa o tātou wha o le ai le tasi i lo tātou soli ina o le whengainga a o tātou tama. E sa, whengainga le tua, ma Abrahamo, le tua, ma Mose, le tua, ma Tavita, e ei whengainga le tua na whaia, ma ona tama, me te o patriarch po le au ngā tama. A o le o soli ma wha leanga e au ngā tūpulanga ia. Whengainga long tolu o lo iai al mta upu le whai po suma le wha, a o ia sa lua mafuta, o le a wā foi o ia o lau whengainga. Whai po suma le wha. Ta wala ia ma laki le mea o le covenant, o le whengainga. O le whengainga o le mea agree e tanga te tō lua, a ngai e lunga. Nuinga o le tua whai whengainga. A ua leanga le whengainga le tua, ona o le leanga o na tangata. O le mea o tupu, le whengainga le tua ma o na tangata. Ua soli whawhia le whengainga le tua ma i la tau. Soli ai o na tangata. Ma ua leai se toe whaata ua ina o le whengainga le tua. O le ala o tula i mai malaki. Mwhai atu o le alu watu i ate o tau i se teimi. No inga ele o tau teimi. A o se teimi o tau au ngā tūpulanga o whanau e la tupunga mai au tau i le lumanai. E ma tau lia la e whase lau tau sanga i ala a vāi. Uma loa malaki alu lo le whase lau tau sanga o le vā o le whengenga tuai ma le whengenga fau. Me tau o le teimi o le fi le mu e le toi la ngonai le si ufafonga o le tua. La tu fau i ona tangata e o e sa ili le upu o le tua. Se i whao ngā upu o perfeta, upu e tele nā watu, ai matu wai o lātou le whao ngā ina lava. E se la le tāua. A o le i watu la le ave au o le whengainga. Ai whai loa atu foi. O le a mua atu le ave au mua. O Ioane el Baptiso, nate vala wina le Salamo. Ai asau foi le ave au lo na lua. Ia po Yesu lea. O le a ia toe vala a wina fo, ia le au lava le e tasi. E mua ia Israel. O le Salamo. Ta ua ia o le au e o mai lava le temil nei. Le au Kirsiano, usam tu ngā fini. O le au lea e te tau o na matua leo tele le temil nei. O le Salamo. Ia Salamo. A le Salamo le tangata. E le aise me tau o se wha o le tanga. Wala au fo i Yesu le wha ua lea. Wha mai Yesu ua o mai le taimi. Ua i whai to toa le mā lo le tua. I nā Salamoia. Tu se mai rekom tau mo no vai po suma le 5. Usum tu wa fine. Pea no whaitu. E le ai se Salamo i le tangata ang sala. Ele ai foi se whaamanga longa o anga sala. O le a le ai foi se lofa tu noa e au ngā moia. Pe a whai ele ai se Salamo a totoa. O le Salamo, o le la sanga mua lea i le mea e tau o le
lau whaperetania o le restoration po le toe wha fawina, toe whatulai mai le oti, mai le matanga po le pōpō to restore mai. A leise salamo e leise restoration, e leise whaafauina ma toe whaatulai mai le māleia ma le oti. Ta ua tele le salamo, whai mai malaki, o le ave fe aulo na lua, o lo sau o ia ma le whaamasinoga ma tautia, e whaamasino ai le tangata, pe a whai e le salamo. E o mea le taimi nei le maa losi o le fe au le o le salamo. Usam tua whawhini. E se tātou tala noa la, pe whiona a vea le ave fe aulo na lua lea. Ma ave fe au o le fe ngainga. E whaafawina le fe ngainga le tua. Ia, man tu foi a whaia le tal suanga Yesu ma ono so o sa ia whai tawina ata ia whai atu i ono so. Nai mo e luka e lusu ma le lua whai po suma le iwa e lusu fulu upo Yesu mai. Ona tango i leo ia i le areto whaftai u tofi ma matu i ate i la tau whape atu lo tino le nei wa whai na atu mo o tau te whaia whai le nei mea ma wha amana tunga i a tau. Sa whape whai ona tango i le ipu whape atu whai o le whea ngainga fau lea i lou lava toto ua faa malingina mo outou. Wow. Ia mantua fo ilale tele o teimi leo le whenginga le tua ma Israelu na wala mai a Mose le ngata fo leo Abrahamo. Tele o teimi na soli Israelu le whenginga e ona ole muli lua fa le nganga. Ia, whai ama whaamsinonga le atua. Whai ama sau le atua sasama. Tele o taimi o iei popo ngama. Ona isa, ole tu uma vaenga i ana whengainga. Ai o mai loa lai le taimi o Yesu, le taimi o ia leo le pulu vanga. Pulu vanga mo le lalo langi uma. O le whengainga fau sao nia le atua. Na au mai ai e Yesu le whenga inga fau. A le whenga inga i iei ona condition. E ia mo ai inga. A ringa te le iei ona folanga. Iei ona promises. Fola ina mai e Yeremia. Yeremia tol sumaltasi. A olona whai upu e tol sumaltasi le na uta ua. E whapelona whai tawina. O loo whetalai mai fo i ova whauta. E o i o naso o te o si ai le whenga inga fau ma le aingo Israelu, ma le aingo Sauta, lo inga o tu whatasi ma lo e lua, ai osi le whenga inga. E le pei o le whenga inga na o sia ma o la tau tama i le aso, na o tango ai i o la tau lima au mai ai la tau mai le nua i kupito, au lau whenga inga lea na la tau solia. O au fo'i na o ino ai a te la tau a whetalai mai ai ova. A o le nei whenga inga fau o te o sia ma le a ingo Israelu pe a ma vai aso o lo whetalai mai ai ova. O te tuina la utu la fono e to tonu i a te la tau. E le koe kusia i fafo a la tu i tu tonu. E le pe o tu la fono a Mose na tusi il papa maa, tusi le scroll po le tusi ta ai. Au il tu la fono lea, o le a tusi tu tonu i whea, i le loto o le tangata. Amen. I le loto o le a toi fuata ina ma toi wheliua ina ke riso i Yesu, pe a salamo, ai a le salamo, e le mwhauna tusi il tu la fono fau lea, e le whai whengainga o e ma le atua, a o ma le atua, pe a le salamo matalia, le ave fe aulo na lua lea i le wha tuatua. E le tātou te iloa sa maliu Yesu, usum tua whawhine, maliu Yesu le tātou li, mo le tātou whaola. Whai matong yola o le tongi sala, o ia o le pulu vanga e pe ona, o ia nga o tā ua. Na te au maia se, na te fo ia ina lo tātou whawhi tā huli le anga o le anga sala. He was a remedy. He redeemed us from our iniquity. Na ia sau e whai le tongi sala mo i tātou o tangata ang sala.
O lona winga la, o Yesu lava, o ia o le ave au o le whengainga lea le tātou talanoa ai. O ia na whaatau nuina tu unga mai a inga o mea umai ala i le whaatino ina, o le mea maua ai le whengainga lea, e ala i lona toto. Wa wha malinginga na wha malingina ina ua maliu ke riso. O le alo i te o tasi o le tua, e whai mataulanga. O le vaenga e le whai pue lua e o le whai pue lima. Ia, o lo tala noa i le whaam sinonga. Whaam sinonga e o le tangata i le Salamo. Nai whaam tala mai o le afi. Mai e sau o ia e pei o le afi. O le afi, ia, ma le moli e whaama mai nai i tātou. O le moli a le tā mea. Mai mana ki e sau le ni awe au le whengainga. O le a e nau iai tangata. E mana nao iai tangata i e tō tele i le awe au lea. Ala na nau iai tangata o nei e sau o ia e le ngata e matau tia mea o le ai e whaia. O le ai e tau tala i upu e whape nao na tō sina mai e li tangata i le malo le tua. Le ai e tau tala i upu o le alofa moni o lontama. Le ai e whaia ma whaatino mea e whailoa ai, whailonga. Le mana ma le matau tia o lona tama. E nau i ei tangata o le fiaola o le tangata. A o le nua Israel. E whaale nau i ai. Aisa, e se ala to mesia la e whaatali. Ma le matei o e tolu o lona whai pusuma e lua. A o i lona a ao le asu. Tautala i le asu i, o lo tautala i le wha masinonga e matua matautia. Whamai, na te wha mamai na ai lana wha putunga saito. Na te susunuina o toto saito i le afi. Ai tai le ase senga ma upu i tato whai te uina mai malaki whau pue lua. E le ai se senga whamai, o ai se na te lava tali atu i le aso o lona fio mai. O ai se mwhau na tu atu i le aso e fio mai ai. Le te utala i le wha masinonga. E wha iloa mai ai, e le ai se tasi e mawhai ona tu atu i le aso o lana wha masinonga. Wha iloa mai e malaki o ni mea i e wha tustusa i ai. O le afi e susunu i nai, le auro. E mataulia la a susunu i le afi le auro. Ia. E upe e lunga le, ia le lapisi ma le mea e le lea ma le ua mea. Ai maa ngoto i lalo. Maa ngoto i lalo le auro moni lava. E le se mea whai ngofie la le mea lea e whai i. Ele ni vevela i afi e whai kako mea ai. Pe a fua i le mea lea ka o le refiner, the refiner fire o le afi e wha ma i nai. Le auro. Ai wha atusa i le wha masinonga. E sa wai le atua, e whai le whamasinonga e tu ese ai. Le mea e le lea. Po le tangata na ola i lea mio leanga i le Salamo. Ai tu ese le auro le tangata na Salamo maustai. Ila na upu. Awhea, i le taimi e lei. Taimi nge te ola i le te whaalongo mai o le taimi nge i le o tai au. O le taimi le nei. A lo ta ua mai e foi i le moli e le tā ofu. O le moli e le tā ofu. Ia, ngai wha te tau foi lea i le... Ia, pia se fasi moli. Ia, foi lea leo le pe kai pe se liquid po se... Foi lea leo se... Meo se suau. E il suau e ta o le alkali e le upu e peru. E whao ngana e tangata e peru e whaere me lea o le tā ino ofu. E li lingi i ofu ele lea. Ia ona tūle i lungo ala. Ia ona sasala ia lea i mo meo me mawhai whai wait. Pau ni la au me wapenga. E sasa i lungo ma. Ina ia whaatafe i le waitafe mea ele lea ma mea leanga. Whaalu ese ele lea. Ai si whaatatia mai le ofu ua mama. Ai whao ngā le moli lea le tau mai o le moli le tā ofu. Ia masangi i kako ia so ia i vai kafe i Samoa. Ia e whapena, e o ngai lo mātua ngai tina, sasa lava i lungo. I lungo ma.
ai faile sasa. Ia nga vaile sole a uma o se pe ianga kale pau kale ale palangi le sili akule mama ai fa pena ai vaile e mene elengi me fa ngofie a le tangata le fa tu se e ofuia a wasasa ile me mama fale po le la au po le ai sa ina ia o fainga le fa misnonga le tua ai a uma lana faile mele o nga ave leo mea ele lea ie ave susunu po tangata ele salamo lango le fa misnonga le tau talai a o mea mama ia o le a ave e toi whaonga tau le la wha vela ai ma wha mamango ai ma o le ata o le tangata ua mama ai maua ia le tau i ma le unga e se la le tau langa ele whaingo fia i aso a le tau mai fo i e fo i e malaki le whaingtate le o le whaamisnonga lea ma tau lia la o le wangalo e tau ngau tau atu o le mea lea e o atu le whai upo e lua ua matua i mamao ale a mainga o le perfetanga le ua o anga i le mea ka o le fo le o le end times po taimi toi a fio mai e Yesu a le perfecta fo i a malaki e perfecta i le taimi o le a fio mai o ye whailoa o ye o le mesia o ye o le whaola nena anu atu tonu o le malu o le tonu o ai o Jerusalem i pā o Jerusalem i whai tutoa ai o atu le whai upo e lua e whamai a wai se ma whai o na tu atu i le aso o le li tau ria la tau tala i aso le li o lo tau tala i le fo le i me tau o le end times taimi o le toe a fio mai o Yesu i le lumanai aso le whaamisnonga o ina le whaatau i le whai upo e lua sorry tatou oa o ngalong whailoa atu le tau o le mena whailoa mai e malaki le sau o Yesu o ia o le whengainga na te whaia le whengainga fau e whaola i tangata ai o te whai upo e lua whanga sa o anga i le lumanai whanga sa o anga i le lumanai le matau tia o le meo o ile tangata pe a whai e le whaalongo le whiau le sau ma yoane to e sau le alii o le ave whiau o le whengainga to e tau mai wha le whiau lea salamo ua lata mai le malo le tua e matau le sau Yesu o ia o le malo ai la le malo e matua whaata waina ma o le tino o le malo le ala sau o le malo le tua le malo Yesu ke riso le millenniuma le afi tau sanga o i ngale e aim o ma iai le au Iuteia ma le au Israel nanga o lato lo iei le aso le lato Mesia e koe ngofo whaatasi uma lai whao e lau Palestina ma ima o lato lo ilele ai la lau teilo e iei le aso lato te toi no nofu fi le mu ai i te tonu o lato lo ilele lango lo ilele o le tua ave ya Abraham mo lana whanau. Ala lau te iloa i le aso. E sa wala to Mesia, sa wala to tu plai whaatani. E li loa. O langa sau mua, ala e ka waso ai. To e le la ngona le sa wala to Mesia. Ala u koe fo ile Mesia i long tama, nofo le tu tom tau, mga lue mo tātou te mine. Fau tua. Ala e le tel tonu, ala e whaatani. Wa to tele Israel o le o la tu tel tonu ya Yesu. Len sa mo le Mesia na. O to tele wali liu maratu loa le tala le lei winga ya Yesu. O le mazalo le iwa suru. Le iwa se fulu valu po le iwa suru fitu pasene o tangata Israel. Se o la haifa tali la to Mesia. E se le vale o ye tangata. Aisa, ili lei loa e la to mata. Le o mai o le Mesia wa leva o na ta pena e le tua. Fa se lau iwa se fulu tau sanga na valo ia e tanielu. Ta pena i mon sa o lato Mesia, ai sa la ko Mesia. Ma tu ale iloa e linu. Ale iloa. Lea la u faali mai, ale fa longo fa mai e amara. Ako le fa longo te mi leo la tu ele Mesia lea. Mai le aso e fa iloa o ia lo to Mesia la tu ai tonu le. Le sa la pama. Au tu le sala moma. Fa kadila o ko fa msingonga le aso lea. Le aso e toi fo i mai e Yesu le tatu te fata o le aso e fai ele whaamisnonga. Tolu tu ai ngā whaamisnonga la tatu le te noeno le ste mea tolu tu ngā whaamisnonga.
whaamisinonga lau Kirisiano, whaamisinonga o malo, ma le whaamisinonga I lumo le nofua sinisina o le atua, whaamisinonga tele na. Amen. Amen. Ole whai upu la e lima ia anga I leono. Te loa la le tele statu tala noai. O winga na e tau mai na o winga na wana o nisi o vaenga na to sa I le atua I le anga o le nuu lea. Na e moli mau I le atua e tusa o le tau sisi o tangata I ana tu la fono. Ai o le au o mai le whaamisinonga. Anga e whaamatala mai e le whai upu e lima ma leono. O mea sa auto whaia. To sa I auto le salamo ai. To wa ai le mea o le au I auto. So sunu auto e pe o le aulo. Ia o ese ala whanau moni a auto e ave I le afi. Na e whamatala mai le whai upu e lima. O e whaitonga fiti whaatau la itu. Sorcerers. Wai ka whai mea whaatau la itu. Witchcraft. Ma occults. Tangata lau te whaia mea whapena. Tangata e muli lulua. Ngai whamatala mai ai. Muli lulua. Inga o tangata ua lātou. Soli lea polo inga lea tua. Tangata tauto pe pelo I lea tua. Se wha solo ai lalo le lisina. Somtua whawhine. O mea na ia male tele o angasala. Maso se tua inga angasala. Pele I titi pe tele pe a. O le angasala. O le angasala. Pa masino ai tātua lea tua. Pe a whaia. Pe a whai tātua te le salamo. I lana upu malana tala lei. Ele o toi sau Ioane, ele o toi sau Yesu, ele o toi o maila profeta a lewa iei whai fe au. O lo vala au pea le fe au. O le salamo. Ina ia to tele nisi e sao mai le whaamisinonga mtau tia lea. Amen. Au te fio atu le whai upo e fitu a nga I lalo. Ona e na o ina le iei se mata upu tau tele. O le mata upu e winga ele se fulwa I matau langa. Ia, te lo sa utala noa mo fo I nei mta upu se vai taimi nai tau sanga o mawai atu e winga le fulwa I mali tau langa. Ia, na ala noa mafuon tatu utue tala noa utue ta ua. Ia, ona o le iei le mta upu lea, le mwhaunu whapasia. Ia, e leo, nei fo mta upu, se leo ni mta upu e fi nau e leo Kirisiano. Mta upu nei, e le fi nau I ale whanau le tua, po au na le tua, ini mta upu e te loa o, e se tasi o fo tina, wala awa tulis tina, lisi vai te ime mai, poni, whaisau mta upu a fo tali e le a fo mai o le por klame le wingas fuluai, o fatu le tina le, o te le whalonga le por klame o fat, e le whape na le whainga o mea le tua, ele fe tuitu ia I pe tau mwhaisi si e tau tulisona sao e le awa oina o le fionga le tua. Whamatala lava le mea o lo e malamlama ai oe. Na tuu lea I le whaitalia al tangata. Pena te talia pele ai. A o le tau mwhai o sisi e sau e a fo e tau watu sona sao male ato toa o le mela e awa oina ia malana fo e kalisia. Whaitetea ia il tūlanga na aisea. Pawana o le mea o lo atangia mai li tūlanga o le mea nei o le nganga wha antikeriso o le upule o le moni. Langa sau le antikeriso whai mai o au o le keriso moni. O au o le keriso moni. Ala e tu le keriso moni ya. Whapena fo I la se mea o stūlanga o le mea ai fi nau I mene. E a fo I e ali mai le nganga lea. O le nganga wha antikeriso. Aisea. Na o Yesu ai moni a to toa. A o tātou, e me o e le tātou loa, tātou te au ina, a le me moni fo, e le fi nau, ia tātou te fi nau, o tātou al au Kirisiano. E le fi nau la au Kirisiano, a fo I tupele, tangata ia e whaile mea laua, au ina, ma onga ai, ma, ia, whasa o e le tua pe a whaisi se, ai o le mta upu le e le whai ni fi naunga I mene, a mese ala mta upu nero sfulai wa e le tutusa uma, ia o onga e mta upu nero sfulai, ia. E o le mta upu nero sfulai, e se le ta ua. O le ale mena whai atua I maa laki le nuu, mai maa laki le nuu, saipta,
woutou ngauia mea le tua. Woutou ngauia o mea upu ia le tua. You are robbing me. O le upu ngaui. Usum tua fene. E leo se upu whaingofia. O le upu e matu ia. E lei fo stanga te fia alu e ngaui maini. Ni mea i le fale o le tua. Wa le alana ufa atu mo le vaenga le mea te o le sfuluai. E matau tia le whai mai o le tua. Woutou ngauia au mea. Nā le pauli tua i ngā tangata e alu e whaile mea le fale o le tua e kau ngaui maini. Ia si pika ma le pule laa mangi mea le fale o le tua. O le tangata e matua i le ai a sona maa fau. To e le matau i le tua. E whapena fo i lale mata upu i le sfuluai. E pei o nā oa o mai ai malaki. A wā o le au mai au mea e o i le tua. O lo i le tangata i uteia. O le ngau i lava lea. O mea le tua. A wā e le ai lava ma se senga. Malo walu e ta le pel falsa. A e ngau i mai. Mea lo i ai tono le fale o le tua. Whapena le nganga o le tua. Iana mea. Mo lona malu malu. E lua ni mea o ta ua le perfeta ua. Wala tau whaangalu ngaloina. Whaangalu ngalo le nu o le tua. O le sefuluai. Ma le taulanga. O le sefuluai po o lona se fulu fo i o mea. O loo le tangata na maua le tangata. Whaataule le se fulu pasene o mea ua. Maua ina le tangata. I ona 5. E ta tau ona avatu i le fale o le tua so swani e lango ai le ngā luenga o le malu malu. Ma le ngā luenga i le fale o le tua. Le tatu tala noa e le tu la fono mose. Nena tausi e tangata i uteia. Mis tangata Israel. A o le taulanga. O se upu o whaingo ina i se. Tu a inga po se upu e whailo ai se fōa i. Fo le whala o i tele. Po nisi mea ese mai le se full pasene po mea. O ave le tangata o mea le tua. A lupuro le taulanga o mea wha taulanga e ese mai. Mingo so se mea lama. O mea ai, te ave so sesia, pe ave le whale o le tua. Se mea te fua i stangata, i lo loto fia mo lo lofa moni, o le mea ngata o le taulanga. O vaenga ese o taulanga o mea fua i atu, ma le loto malie. Vatu le malu o le tua e so soani e le ngā luenga. Po le whale o le tua. Nā whi mai malaki, ia au maia mea e se fulua, ia au tō mea umalama, i le whale e tuua i mea. Ina ia maua mea ai i lo whale. Ma nei ala upu e whamai, the whole tithing luinga o le mea atoa. O ta ua le perfecta, ia au maia mea uma, the holistic, o lona winga o le upu lea, e whaafea ngai ma le upu na o ni nai mea. Na o ni nai mea wa ave. Luinga, mai le tu avatu mea uma e se fulu e. Luinga a whai e le a toa. Lono winga. Ua ngau ia le tangata mea le tua. O le mea o tupu. Ua whai mamango tangata i uteia i le tua. They were cheating. Whai mamango. Wa ave ngā singa mea a e lea vea mea. A lea vea mea uma. O le upu ngā tau mea i nā. O le storehouse po le fale tua i mea le fale o le tua. Po mea te ua i mea le fale o le tua. Whata tau i potu i vaenga i tua i le malu o le tua. Ina ua whaile malu Solomona. E te ua i tau langa ma foa, ina foa i mai le nu. Ia ona wha so ai lea e tau sia ina aile. Le au sa le vi. Tu i le malu. Ina ia tau sia ia le au sa le vi. E wha tumu i mea ai e ai le au sa le vi o lo la tō whaia le ngā luenga o le malu. Ai se o tātou vai le titi ai sina tala anga o le mata upu lea i le sfuluai. Po whea me saua, ia. O le sfuluai, i am salongo tāo mamua. E o se mea na amata mai amata mai au ngāta mao Israelu. Abraamo, Isaako, Sauia Jakopo, Josefa, o Israelu la, o le isi le atu nuu. Na la vea i atu nuu i le tu i sa sae meka o le Eastern Territory. Sa la atu whaatino ina me tau o le se fuluai po le avatu se fulu pasene o mea la atu te maua, me tu tō, o manu, o ngā luenga. Ia po aura foi. Aura maa rio po alava me maua.
Mai a watu e tangata I mea o ngā tu tonu I ai le mea ta o lato whainga tapua inga, mo whainga lotu, religion. I vai taimi lava ia pe fitoa vai, mai se ala vai taimi le fitoa ta ape mai, o wha ese le tuanga ngana mai papelu, o ta ape tangata I laulangi. O le ta ape le na laulangi, a tangata, ta ape a ma lato whainga lotu, whainga tapua inga. A o iai la e maisa le vai mele e ta o Mesopotamia, le sa ui Abrahamo, ai kupito, no ia sa whapenaona, whaatawai nai mea nei me ta o le whai o le se 10% o lato me e ave I me ta o whaitaulanga, ia po e o lo lato vaia ia mo meo lotu. Nai mo warke nese sumar whaawa I po e luse fulu, le watuine Abrahamo ia meksa teko le tupu whaitaulanga, ele ngata oi o le tupu au ia fo o le whaitaulanga, le tu ainga leo Yesu Kiriso meksa teko, o le tupu te o staulanga, o Salema. Na ia watu e Abrahamo le sufulu ai mua la o tau o tuspa ia. E o fo la ia Jakopo sa ia folfoleina e watu sufulu ai ia Iova pe ato e fo I mailan malanga mai Karana. Ina ua ia vaia se whaalinga a o moe o ia I Peteli. Ngari kene se lusu malvalu vai po lusu maluru. Wingo sfluai wa leva na ielo se mea tu la fono. Leva na iai. E na o mai loa la ile vai taimi o mose o le taimi o le tu la fono. Ia. O lea ua whaile me ta o le tape na kuro. Ua whaile me ta o le au whaitau langa. Ia, se I o ai ngā o whaile malu Solomon. Le ua shift a kole me I o whaile malu, ua ieila au whaitau langa, ua whai potu. O le tape nā kuro, sa whaia o se no fuanga lea I le tonga vau. E o ngā tutonu iei tō ngā la ua pinga ia po whai ngā tapo I ngā tangata Israelu. Sa li o e fo e tu ainga. Sa tō fia le au sa le vi la tu te leo leuina mga lulue, ma vai al tape na kura ai mulmuliani ia o faile malu tau no fai Solomon malu pe no ta ua wala tu fai ai fai nga taulanga ia ua ia ila au fai taulanga ia me se mo la tu lavang salamang salal no ang salal au fai taulanga lo no inga o lewa mai le tu la fono mo se e te tau no faile sfulwa I taulanga pe ia ona masani mai ai te mio Abrahamo to e wha atula I mai le whainga o le sfuai. Ia, mo le whainga taulanga. Tā tūlo foi taimi o Yosua, sa le la vea sa le vi le vai ina o meta o lauele ele. No to o tofi, o heritage. Ai sa iei lava vaenga o whanua, sa ave I le au sa le vi. Oinga o foi le au sa le vi, sa iei lava ia nai whanua, sa ave iei awa usilfia lea le tua, e le whapea o le awha maoni I lava le nuu le nei, I taimi uma, I le se furua, ruinga I le taimi, I kawanga o lau sa le via, e ngā lulue mō a la tau lava, mea e ai mō la tau ainga. Ai le numera lom tau pue torsuma le lima, non fai upu mua, numera torsuma le lima, alona fai upu mua. Whamai, o whetalai mai fo I ova, ia mose ele la utasi o moapi, e la talata ani I Ritana o whengai mai e Riko o whapea mai. Ia e whai atu I le whanaunga Israel la tau te tui nātu I a sale vi, ma le tofi la tau te maua, o a ai la tau te nonofuai e tui nātu fo I o tau I a sale vi o tua whanua. O a ai e si o ai, winga e si o ai le, ai mai se ale malu e lata ngā I le meolo I e la tau ngā luenga whai, tau finga. La tau tiute. Ia whai foi o ia ai mō I la tau. La tau te nonofo ai. O la tau tua whanua e whai mo a la tau povi, mo a la tau mea, a toa ma la tau manu uma. O tua whanua foi e si o ai, ia ai tau te tu inatu I a salevi, e a mata atu I le pāole ai, e o I mea ngata mai ai le awhio ko pita. Ia, e whai tau ai lalo, e te ilo hai. E a fo I e whamaisi e leini lau whanua salevi. E ui na leini o lantou se meka o se lau ele tele pe o isi na tui nātui. Ae na ave lava I aina whātono ele tua la whono. I e maua ele au whaitauranga. Ni naui tua whanua.
A o la taimi wale fa maungel ngu. Ala iai le mea tua iai le au Salevi. O vai taimi fo le tupu o ta victa, sa fa atulanga ina ai i taimi o Salevi e ta victa, me se fo o tupu. E o mai ai i le malu le au Salevi e fai o lato ngā luenga i o lato taimi fa atulanga ina, luenga e fa atulanga taimi o lau fai taulanga. Ai a uma, ona toi foi le i o lato a inga mau lato lau fanua e ngā lulue ai. Ta ua le taimi o le time of shift, lo inga o le taimi ua le ai se mea maua mai le nuu, ia a ua. Me i atu le au Salevi, ia e faise ngā luenga mō lato. O le tūla fono mo se whape mai, e anga waa le au Salevi i vaenga umalava, e fo ina atu le nuu, o manu, ma fua o whatuanga ma mea uma. E ai, ma i lato ma o lato, a inga nantu sil numero lo mta apu e sumal varu. E kea le nuu, e taunga kea le nuu mo le au whaitau, langa i mea uma lato te maua. O le si vaenga e maua e le au Salevi ia le mea e olai. E mail se 10% o mea e maua e tangata o le nuu. A e maua na o i lato o lo ngā lulue ma au nei le malu. A e leo tangata o mo Salevi, lo inga usi a Salevi e ngā lulue mo lato. A inga o se 10% o vaenga atu a toa o se fuluai, ale nuu. Sa avatu sao i le au whaitau langa o lo lato, whaia ngā luenga wha au stau langa. Ia, malatu o au nei tu tonu o le falo le atua i mea pa ia o le mea o le malu. Sa i eila se vai taimi sa maua i fo i le sfuluai, o le wha mahaoni le no. O le wha mahaoni tangata i le whainga o le sfuluai, a sa toe wha o lau leina e nisi o auna ina ia toe whaia le sfuluai ona o le ala manuia lea o i la tau. Fa te teinga pe o Nehemia, a si o tātou whaitau ina muli Nehemia, e fōringa mai, sa yeini vai taimi sa le to e fatino ina ai le nuu le se fulu ai wa le to au mai le malu ai sa vai ina ile au sa le vi pe a to le tolu tau sanga ai ngata foi le sa vatu isi vaenga ia moe matitiva i tono le tolu tau sanga le ngai le teu nome le tau po sumal fa be a foi o e tusi ne tusi fai po lusu ma le lua o lusu ma liva. Ai no mai i le vai taimi o ma vaile e soto, lo ese mai e kupito, wo la le vai taimi ua. Si sila le tua ua, silfia le tua ua tupu le fatu tua ma ua, fa maoni tangata, ia, ua fai fo le sifulua, ua fai ona fa ngā ina sifulua e lango ile au fai tau langa, me se le malu. Ai, ua iei fo isi taimi ua aluar, ua vai le fatu tua. Ia ona le to e mai e fai lor sfulua i le malu. O ina le to e maua se mea ai po ni tupe ma ni fua whātu anga ma manu e lango aile, le ngā luenga au whaitau langa. Ona mana o mia leo se mea ka o se koe whai se revival mole sfuluai, whaolo leina. To e wha malo si ai lo le whātu tua tangata. Ia nai le lua le nofua i ngā tupu, mtau po tō suma le tasi whai upe suma le lua, e or suma le lima. Na lo fa mtalai nai i na fu i vai taimi na to e tau mawhai ai i ala o stau langa mai se lava o pūlenga nei ai e to e wha ola. O sis wha te inga lelei. O le tangata neo Nehemia a vea makovana. Ko e foi Nehemia leana sau mai Susana mai tono Persia sau e to e whaipa Jerusalema aina sau o ia wha ola ma to e wha tūlanga la ua me e sera i ala se fuluai. Ai ina ua to e foi Nehemia i sua i a po Susana. Ona toi foi lava lea o le nuu i le mea tuai o le wha maoni. Aina toi foi mai foi la Nehemia i lona vai taimi i lona sau lona lua e whai makovana. Sa ia toi lu ina foi le nuu. Ina ia sei wha maoni toi foi e manuia o tau pe au tau foi e whai le se fuluai i le atua. Ina i ola ai ana au na mala au whaitau langa. Nehemia se fulma le lua nei ele tala atoa. Ma se alfa e poe whawhitu o le lima suma le tasi. Nehemia se fulma le tolu. Talo sa whaitau ina le Nehemia se fulma le tolu. O lona whai upo se fulu. Suma le tolu o lona whai upo se fulu. E o se fulma le lua. E whapelona whaitau ina. Na oilo foi ele au mai au tautu whaanga mo Salevi. Awa o Salevi
mai e pepese na whaia le ngā luenga wa lātou so sola tai to tasi I lona whanua. O le ua ola usa le vi o lātou whanua e whaesa le wha maoni le nuu e au mai le se furuai. Whamai ona au whina watu le ia au whaipule, ma whai atu, sa e le mea ua tu la fua ina I o tou le malu o le atua. Na o wha poto fole ia te I lātou ma tō fia I lātou ilo lātou tōwhinga, o na au mai ai le yuta uma o mea e se furuai ai, mea uma o le saito ma le waina ma le suau I le fale e teu ai mea I le fale o le atua. Whapenge ale whio mō wai o le nuu I le mata upu o le sifuluai. Ai tātou mei mai la le whenga inga fau, wa le te whaatali whapea, pe whawewhea la tātou le whenga inga fau. O lo tātou mawaina ni nai a o onga ele tele, o le sifuluai I le whenga inga fau. Ele tele, ai matua tā ua. Tā whaia se te tonu vai te meu Yesu sa, te loa sa whai se fulua I a Maria ma Iosefa I sa ongi iu teia, tangata iu teia le lei ma le wha maoni. Te ora teimi o le whenga inga fau, sa whai se fulua I. Sa whai se fulua I lau wharaseio. Sa lu ina fo e Yesu lau wharaseio e winga le se fulua I. Luka sultasi fo e pe whasu ma lua, oi talo whai a te utou. Lau wharaseio au a wautou a vatu me se fulua I ele mili o le pe kano mala au afu a ua utotu ua le whaamasnonga ma lea lofa I le atua, mai tau mai upuia, lea lofa I le atua. E te tau pe ana whaia nei mea, ai ua fo I le tu ua nā mea. Ringa wa over le fisio o le over sei o le whainga o lato sfuruai. Ma nei o lai whaile sfuruai. Ai le o whaia ma le ami o tonu, whaamasnonga. Ai le ngata I lea, o lea lofa I le atua. Practicing God's justice and mercy. Ya, talo la te sili tatu fa pepe te tau on tatu whaiel sfuluai. Il whenga inga fau te mini tatu te. Ya one ngalo Samoa. Nisi e kalesia e la tu te le whaiel sfuluai. Ale maneia ia e tofu lava le kalesia Cristiano ia ma le la tau system, ma le la tau whainga. Langa te taunga mai me tono o le fale o le tua e manuia aile le ngā luenga le tua pe a foha I le nuu e le ngata le manuia aile au na le tua tatu te o e le famu e o tia le famu te la ino vaenga ia o me la apostolo Paulo ale tāua ia e manino lava o loa o mai le whenga fau I vaenga ini vaenga e whaatau sfuluai o le memon e sao le lei al tangata pe a whaapea mai ka koe le la vevea il tu la fono a mose yes. We are not under the Mosaic law or covenant. E leo iei tātou. Mangai tāu le Roma ono sumal wha. Awa e le purelang sala ia te utou. Awa ua utou le nofo le tu la fono. Au le lofa tu no. Ke lia, manino. E le la vea tātou. E le au ina o le whainga e tangata I uteia. O le lātou sfuluai. I le whenga inga tuai. Ai ui lea. E lea vea lea ma mea whapea o le ale tau. E ono tātou whaia. Le sfulua I vai te minei o le kalesia isa. E lua ni vaenga o loa o mai ai. O le sfulua I ma le taulanga. I le whenga inga fau. Mo le taulanga. O le apostolo Paulo loko ni tom tau pue valu. Ma le matau pue iwa. It's all about offering. O le taulanga. O le lofa foa I mo tangata matitiva o le autule na leo na mana o Paulo e fai ia le foa I lea. Sana unau le apostolo Paulo ne e foa I mai e kalesia I mea lofa. E hao mai, kalesia umananga lue ai, e ave mo le auso matativa I tonu Yerusalema ona wafaina I lantou. I mafui e ma mea umana tupu. E ave se fiso soani. E oa foi le apostolo Paulo. E te tau ona maua e tai po leo ma mo e kalesia. Le tūlanga o le se te taui po se mea e maua mai I lato mai le kalesia. E le mta upu, mo morkol nito lona mta upu iwa. Mo morkol nito lona mta upu iwa. Morkol nito lona mta upu iwa. Lona fai upu e lima, ma le fai upu e o, le fai upu sfulu, ma le lua, le ufapea. E lo la mātou fai talia, ea pe mātou te whea vea eile, tua fine o le awa. Pe I apostolo uma. Mauso o le ali, ma kefa.
Pena o ima ua ma paanapa, ele sa ma faitalia ea o na tuu le ngā luenga whaalitino. O ai ea se alu i le taua, a o le ai le tauia o ia. O ai ea se na te whaia le tovine, ai le ai i ona fua. Po ai ea se, makauria o mei e tautalai o tovine, o me maua, o whanua, o manu, le tautala mai ei, e fōringa mai o le eko mai ei, mea na whai mai ei, se fuluai, a tangata i uteia. Po ai ea se na te leo leo ina lafu maa moe, ai le ai i le sua susu o le lafu. O te whai atu ea nei mea i upu a tangata. E leo whai mai fo ea le tula fono i nei mea, a wa o tūsia le tula fono mose, a ua e te fusi le ngutu o le povi. A o sori solia e ia le saito. O povi ea e manatu i ai le atua. Po ua na ona wheta laia mai ea ona o i tātou lava. Ona o i tātou fo i o tūsia mai ei awa e ta tau i le na te suatia le ele ele. Ia suatia ma le wha moe moe. O le solisolia fo le saito, ia solisolia ma le wha moe moe. Ina ia maua le mea ua wha moe moe iai. A whai ua mātou lulu watu, mā o tau mea wha leanganga. O le mea tele ea pe a mātou sele mai a o tau mea wha le tino. Upora apostolo Paul. Kalo whai ngai whai au, so nga whai o ngai whai au i me maua me whapena, ma le tele o whai tionga. A le manino mai la onga la apostolo Paulo. Mai la apostolo Paulo. Pe a whai mātou te lulu watu i a tau mea ai wha leanganga. O le mea, se mea tele ea, le sisi wha upunga whamai, o se mea e kau e hongo ko whai ki o po se mea leanga e ia te outou, pe a mātou sele mai i a outou mea wha le tino. A pule isi ia te outou, e le siri ea ona pule i o mātou, a e le whaia i mātou le nā pule, ma nia upu la apostolo Paulo. Mātou te le pule i a outou mea, mātou te le pule sa wā foi, aisa. Lange le tauna a se lon tatu o ina lo pole tu ia o fa pe mai lo o me o mai mo mel ngu o me ia le ai o se fulu ai o mai mo mel nu o la me le ai e o ia il tatu o ngale o nei fa o mo vaso le o ingol va ngalo le va ina o va nga ia ai le faia e i ma to le na pule a o ma to o ono ile me o ma ina nei ma to tu ina tu se me e fa la vela ai ile tala le leia ke riso. Tau te leilo ea o e ngā lulua i mea pa ia. Leo whaife au ma leo mamoe. La tau te a ai i mea mai le malu malu. Tā ua i upu ia. A ai i mea mai le malu malu. O a mea lai teu le malu malu. Se fuluai. Ma tau langa. O upu la ia o upu e. Mai e Paulo i le ata mai le whengengi tuai. A o lea wa mai e le apostolo Paulo. O le mea lea. O le system lava lea po le whainga lea. E le ai se leanga. E se leanga pe a whai e whai, i a mau ai, se mea e tutongi ia. Whaonga i ele upu tutongi langa le whamai la apostolo Paulo. E te taule tutongi mo le whainga. Luenga ngā tusi a Roma. Whaonga i ele upu na. O le mea e tātou teilo. O le mea lea o me la apostolo Paulo. A whai o mea na mau e la o staulanga, ma la whai taulanga na whengengi tuai. Mai Paulo, o mei o taunga maua le au apostolo, whengengi fau, o le au whaia onga, o le au leo maa moe, o le au whaia evangelia, o le au malesi me lima ia me lima o me alofa le, o le perfecta, me ia o lewa taunga na maua e tangata ia me efesos ani mo solatu, tongi mo solatu tau. Luringa, e leo se mea leanga uso mtua whawhine. Whai upu lava leiva. O le whai upu e suma le wha mai. Ua whape fwoi ona polo ina e le li i e forfola le tala le lei. E maua mea ale tino i le tala. Inga o le tala le lei. Ia ua fwoi songa whake lea merki. E maua mea o le tino. Ai follow ai le pattern whata tia Yesu. Ia maise fwoi la apostolo Paulo. Whamai, au te le whaia se mea e tasi o nā mea. O te le tusi atu fo i nei mea ia i nei whapeo na whai au tau. Mai Paulo, ke le kauanga, ke le kau whake au kou ngemi ngongo whamanatu i atu o te atu tau. O le mea le ata lea na tupu i le whengengi tuai na whai le tula whono mose. Lea
ua au mai se whaataita inga mātango fie o le mea e te tau fo i ono tātou whaia, ele se mea leanga. A au te whaia le mea tasi na o nā mea, au te le tusi atu fo ine mea ina ia whapea ona whaia au, a wā ele lei ina o woti a leanga ina o whaaleanga ina o se tasi lo mita mita, a wā a whai o te wholofola le tala lei, ele se mea o te mita mitai, a wā ua le aisa u whaitalia i lea mea, o i talo whai a te au, pe a o le fola le tala le lei. A wā a whai o te whaia le nei mea, ma le loto wa ia te au le taui. Pei tai ane, wa o le whaia ma le loto, ia se e lua ea i lalo. Whamaila ia leo le whai upo sumal valu leo te fio o ti ai. O le nei, se aha ea lo taui. E le i maa paulo e tala noa mai, aisa, he deserves some payment, some salary. Aisa, lainga lue mo le tua, a o le nuu whātua tua o le tua. La tu te vaia le au nā le tua. Nā tu te vaia. Mai le whaipu sumal le nei, pe a o folfola atu le tala le lei, ia au avatu le tala le lei e ke riso, ma le le tau ia mai, ina ia o le whaia la upule i le tala le lei. Al vawe o le tatu te mia, le tau whamatala o leo te fio o atu i le Mai vo le apostolo Paulo, ia lona tali o Timoteo, Mo Timoteo, lima whai po sumal fitu o sumal van. O toe ina o e pule lelei, ia tau au ngā ina i lātou, o na whaatele ina atu ai, iai lea o le mamalu, ai whaasili i e o ngā lulue i le upu atoa ma lea o atu. Awa o lo whai mai le tusi, aua ne e fusi le ngutu, le fuko e saule, upu le mai le whengeng tuai, na e moa le tusi numera, a o solia e ia le seito, i le malea, e te tau o na watu i le e whai ngā luenga o lona taui. Me e wha mai paulo, a o wangi e whewhe a wao. Usa pewe komu muitangata i le mele a o whai e ia, o le whai au, o le whai au o le tua, tau si wha le lei, ma ave i eise mea o lai le whai au. Aso e ia whe komu mui mea o lai ave i whai au. Aisa, o le manuia leo tangata o le ekalesia. Amen. O le manatu o Paulo, e leo se mea whai e ustau langa i lalo le whenga inga tuai. O leo o te tau na suia, o le mea sa whai e le whenga inga tuai. O te tau na suia anga i leo leo maa moe, au nā le tua i le taimile nei. Mai Paulo i lana o ongan mo mokol ni to iwa su tolu ma su whale umano whai tauina. Tau te leilo ea, o e ngā lulue i mea pa ia, la tau te a ai i mea mai ile malu. Peana utau o le ata lea na mai le whenga inga tuai. A le tau tala Paulo, i whaiwhi au o le whenga fau. O e au na le whata whaita langa, o la tau tofu i tu whaanga whaatasi ma le whata. O whaapea fo i le polo i ngā lea lii, whaalongo. O whaapea fo i le polo i ngā lea lii. Lo inga, this is for my polo, o le polo inga. This is the commandment of Jesus. O le polo i ngā lea lii. I e fola lana tala le lei. E maua mea ale tino i le tala inga o le tala le lei. O le polo inga Yesu, e maua mea le tangata whainga ruenga, i le tala le lei. E o le mea mo ia a sao a le whaupunga ia, sao le nganga, right motivation, e le alul whai whiau e su e mengiang ka avale mangianga, whale mangi mea, o le mea ua maua mai le ka le sia mo lona a inga, maua le tamau a inga, maua le sao rotonga e whainga ruenga le tua. O le nā, ai le o mong sui mai le si fo wili ko fo mai le ai e le fa penal fa ngol mea e fai fo i male poto fai male ma fo fa o le mea moni la a fai e fa ngale tu la fono fa mose i le fa tino ino le sfulu e au cristiano e le ai ma sona winga po sona taua ma ele fai ta wina foi pe fa nga le tu la fono. Aisea, mo tātou. Ona ele o tātou ntangata iuteia usom tua whawhene. Ele o tātou ntangata iuteia. But it's a legal requirement of tithing. Does not apply to Christian believers who are not Jewish. Le ai. Ele o ka kongi sata iuteia. Ma ole mea moni lava. Ua na susunuina loa ma whaatafuna ina le malu e tangata Roma le ti a fitsefulu.
le ai loa mangi. Nei koe whaingi sifuru ai tanga te iutei. Aisa, a le se manu malu. E le whaia sifuru ai. Ole policy nga, se i longa lava i ele tape na kuro, se i longa i ele manu malu, whaato a whai sifuru ai. Esa, langa ngā pāua ngā le mea e ngā luru e ele au whai tau langa. E ele alitale, pe ai ai, ia le manu malu. Ai a leise manu malu, o inga, lei whangua e ngā luru e lau sa le vi, ia langa ngā ile ka le sia ngā ngā luru e ele, whai whea. Se vanga ngā la, ua le ai se mea o ngā luru e, ua le o sias tau langa e le whai tau langa. Ia lara iai tuawhanua i an tātou tāua, e ngā luru e ai, ia la fo ia le le sa le vi. Whaongale se fulua i se awala whaata iala. Just a guideline. Awani o tātou mawa whau, o le tātou te whaata i tai le tū la whono mo se le ai. E leo le tū la whono, but it's a guideline. Not the Mosaic law, but it is a guideline. It's a good guideline. Mō tangata kerisiano. Pa whailawa te tau na watu al tangata iu, te iel se fulu pa sene, i le lato whatu tua, i mea lato te maua, i le malu malu. O la se la ngono al tangata kerisiano, ai ngake a vese me le whalo le tua, ai la lui fulu se fulu pa sene. We feel guilty. Tatu te la ngona se la ngona whaasala ina isa, ma tau tia le ata, ma le whainga, ma le mea sa iaile. Whaatua o tangata iu tei le teimi e whaamaoni ai ma le leo la tuolanga. E ave uma. Ai ngā o teimi o le whaamaoni e, o le ave uma ina. Ai sea. Ai voi tātou uzum tua whawhine. E le o le tū la whono e te tau on tātou whai al sifulua i le tua pēr whai o e le te whaalonga mai o ngai te whai sifulua. Pēr whai o lo e whai a. Ai o se ta iala. O se mele lei o ta iala mai ele upo le tua. Po o se whaasino ala ia i tātou i le mea fo i te tau o na iai le tātou fōa i atu i le tua. Ai maise o le sifuluai. O mea a le tua. Nā whamunianga tātou te maua usum tua whawhine sifulua. E le nita mai whamunianga. Whamunianga e ngatai whamunianga i sea. Pea whai tātou te ustai. I le upo le tua. O le tātou ustai e le ona o le tūla whono mose. Ai ustai ona o le fola folanga ke riso Jesu le whai mai paulo. Ma le nganga o le tua. O tātou loa le mea o loo awa o mail tūspaia. E le o se wha manuianga la i titi. E maua le tangata e whails fulua i maawe le mea le tua. A le wha manuianga e matua tele lava. A o e fua ia i malo wha tua. Ona o lo stai a Jesu Keriso, ona o mai e leo wha manuianga e tele i atu oe. Oe, malo ainga, e pe ona fola e malaki il mita au pue tolu. O wha manuianga e ta isautua lua, ta isautua tolu. O wha manuianga e le nga o le wha tino, e le nga o le wha le tino. A o wha manuianga wha le nganga e te mauaina. O le tātou fua i usum tua whawhine. E atangi ai lo tātou wālo lofa wha maoni i le tua. A o mai la posto, a o mai Jesu i lana tusi. Mtau poe ono le whai lusu maltasi. O le mea lea, e iai, o le mea e iai o tau oa, e iai fo i o tau loto. A tu i se vaenga whaala ue tele o le fo lele i le whaapunga lea. O le tangata e le titi lana me fua i ma le tua. E le titi fo i lona lofa i le tua. A o le tele lana me fua i ave mo le tua. E tele fo i le me wha manuia mai e le tua i a teia. O le fua i ma le loto e malie o loa o mai la apostolo pau le luoko nito mta upo iwa. Fa upo e fitu. Nai o me mai o le mai wha manuia le tua i le fua i ma le loto malie. E le tau on tātou whaia le fua i maris fuluai ona o se whatonunga pos tū la whono e sa, e whaia i ma le fefe, whaia i ma le matau. A e ala ona o tātou whaia, ona o lo tātou wālo lofa i le tua. It's all about love, just because we love God. E whaia mai le loto e lofa moni i le tua. To e lofa i le tua ma whailau suluai.
Whai lau tau lang. Mau tino fo e te alofo i tangata matiti. Walanga o le singa vaenga e whao ngā i el sifulua i tangata. I uteia. Whape nā fo i tātou ki o siana. O le sile vaenga te le tau nā alu e i tupe le loto. O tangata matiti wa. Mea ngā e ku el ko farsa. Wa ai tangata. E te tau ona. Manuia i ala ngā oa ma tupe o lo wha manuia mai ele tua i ai tātou. E whape nā fo i la le lofa o tangata o mātu tua wha le nganga. E le fo ai ono le fefe. E le fesulu ai ono o tula fono. E le whainga o se mea masangi. It's not a ritual. But you do it out of love. Love for God. O le lofa moni le tua. Tātou te fie fo ai le tua. Au a tātou te alo lofa i a teia. Ma o tātou loa. O ma fuono tātou maua mea. Maua le oli maua ma le fia. Ona o le tua. Tātou fia i te mi uma. E au auna ma whaia lona lama whina ngalo. Ia o ma le tātou teimi. O le tala tua le tātou lenga wha au tātou mta upu. E le vai aso leo na tala atu leo le tātou lenga. Wa te loto te lini solo fia walau mai le tātou mta upu. Ia la lava steimi le vai aso leo. Tala tua le tātou lenga e te wala au mai ai. Ia ne fiafi. Na wha umal tātou mta upu se talo. Le tua, oio le tua o le alofa. Oio le tua o whamunianga. Oio le tua e te fōa i mai. Mai te fōa i mai mea i mātou. A ua, ta ua e lau au auna o le perfecta. O le ave au muli na e awina mai o malaki. Ma tau te tofu atu i ate oe, i lea lava mea. Pe te le te tala ai, pupuni o le langi ai sa saa mai manuia e matua tele mo i mātou. Ma tau te talo le neia fiafi, i e wha manuia i loo tunu. O tangata o mātou mafuta, wha longo mai neia fiafi. Ia o ngala upu, mo i mātou uma. Wha manuia mai le nei po, wha manuia i le tio le au nanga, le radio Samoa, pulenga ma leo whinga luenga. Tau sia ma leo i mātou leo whinga luenga, pe afu i atu i ainga, lunga o waltele le neipo. Ia i ulava me oma, ia tu mau atu i atu oe, le vi inga o le whamanu oma le whanitanga. Nei os oma lava, e o lava le whamavau lava. Amen. Ia o tātou Paul Klamena liva yaso, Samoa, fa mo mo la tātou to e whi lai foi vas fo fa o mo tātou mta upu ia le fiafi ia manuia lava ia malo longo le fiafi o la auto o na lei o poni fonoti fa soi fuia mo le nei taimi